Merhaba. Bugün size Excel'de mutlaka bilmeniz gereken kısa yolları anlatacağım. Bu kısa yolları öğrenerek sizler de Excel kullanımınızı daha da hızlandırabilirsiniz. Bu kısa yolları ile Excel'i daha hızlı ve daha verimli kullanabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, eğer videolarımın devamını da izlemek istiyorsanız zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere ilk olarak göstermek istediğim kısa yol verileri tablo formatına çevirme kısa yolu. CTRL ile birlikte L tuşuna basarak bakın tablo oluştur iletişim kutusunu açtım. Burada tablo oluştur iletişim kutusuna tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi verilerimin hepsini tablo formatına çevirmiş oldum. Verilerimin neden tablo formatına çeviriyorum? Bakın şeritli satırlarla birlikte verilerim daha görsel olarak kolay anlaşılır hale geliyor. Otomatik olarak üst satır bilgileri koyu oluyor ve aynı zamanda hızlı bir şekilde filtre ekleniyor. Ben şimdi verilerimin tablo formatında olduğunu nereden anlıyorum? Bakın sağ alt köşesindeki bu çentikten verilerimin tablo formatında olduğunu anlayabiliyorum. Aşağıya doğru çekerek de gördüğünüz gibi tablo formatını uzaltıp kısaltabiliyorum. Sizlere göstermek istediğim diğer kısa yol CTRL ile birlikte yön ok tuşlarıyla verilerimizin arasında gezinme. Bakın CTRL ile birlikte aşağı yön ok tuşuna bastığım zaman içerisinde veri içeren en alt noktaya gelebilirim. Aynı şekilde CTRL ile birlikte sağ yön ok tuşuna basarak içerisinde veri olan en sağ noktaya gelebilirim. CTRL ile birlikte sol yön ok tuşuna basarak da yine aynı şekilde en sol noktaya gelebilirim. Üst yön ok tuşuna basarak da en üst noktaya gelebilirim. Bakın CTRL ile birlikte yön ok tuşuna basarak arada bir boşluk olduğu için en alt noktaya yani içerisinde veri olan en alt noktaya geldim. Tekrar CTRL alt yön oku tıklıyorum. En baş noktaya geliyorum. Tekrar CTRL alt yön ok tuşuna basıyorum ve içerisinde veri içeren en alt noktaya gelebiliyorum. Sizlere göstermek istediğim diğer kısa yol tuşları CTRL artı Shift artı yön ok tuşları. Şimdi ben herhangi bir hücredeyken CTRL ile birlikte Shift'e basıp alt yön ok tuşuna basarsam içerisinde veri içeren en alt noktaya kadar seçmiş olurum. CTRL Shift sağ yön ok tuşuna basarsam içerisinde veri olan en sağ noktaya kadar tüm verileri seçerim. Verilerim seçiliyken başlangıç noktama nasıl dönerim? CTRL ile birlikte silme yani backspace tuşlarına basmam gerekir. Bu şekilde en başlangıç noktama dönebilirim. Sizlere göstermek istediğim bir diğer kısa yol herhangi bir hücremin içerisindeyken CTRL ile birlikte Shift tuşuna bastıktan sonra alt çizgiye çift tıklarsam en alt noktaya inerim. Sağ çizgiye çift tıklarsam en sağa giderim. Sol çizgiye çift tıklarsam en sol noktaya kadar gidebilirim. Peki en üst noktaya nasıl dönerim? Bakın kaydırma çubuğuna gelip sağ tıklayıp üst diyerek verilerim seçiliyken başlangıç noktasına dönebilirim. Verilerimin tamamını seçmek istiyorsam eğer CTRL ile birlikte A tuşuna basarak verilerimin tamamını seçebilirim. Yalnız CTRL ile birlikte A'ya basmak için boşluktayken CTRL ile birlikte A'ya basarsam tüm sayfayı seçerim. İçerisinde veri olan bir hücredeyken CTRL ile birlikte A'ya tıklarsam eğer gördüğünüz gibi içerisinde veri içeren tüm hücreleri seçmiş olurum. Sizlere göstermek istediğim bir diğer kısa yol tuşu CTRL ile birlikte Enter'a basma kısa yol tuşu. Bakın herhangi bir veri aralığımı seçtim. En üstteki hücreye geldim. F2 tuşuna basıyorum. Bakın hücrenin içerisine girdim. Şimdi hücrenin içerisindeyken CTRL ile birlikte Enter tuşuna basarsam en üst içerisinde olduğum hücreyi diğer bütün hücrelere kopyalar. Göstermek istediğim bir diğer kısa yol tuşu verileri para birimine çevirme. Bakın üretim adedi değerlerimizi seçtim. CTRL ile birlikte Shift'e basıp 4 tuşuna bastığımda verilerimi hızlıca ve kolayca para birimine çevirebiliyorum. Göstermek istediğim bir diğer kısa yol tuşu CTRL Shift ve L tuşları. Yani verilerimize hızlıca filtre ekleyebiliyoruz. Bakın tablonun üzerindeyken CTRL Shift ve L tuşuna basarsam gördüğünüz gibi verilerime hızlıca filtre ekledim. Aynı şekilde CTRL Shift ve L tuşlarına basarak eklemiş olduğum bu filtreleri hızlıca ve kolayca kaldırabiliyorum. Sizlere göstermek istediğim bir diğer kısa yol tuşu biçim boyacısı. Bakın herhangi bir hücrenin üzerindeyken biçim boyacısına bir kere tıklayıp başka bir hücreyi seçersem eğer ilgili biçimi bir kere uygulayabiliyorum. Fakat yine aynı şekilde hücrenin üzerindeyken biçim boyacısına çift tıklarsam istediğim kadar hücreye gördüğünüz gibi
ilgili biçimi uygulayabiliyorum. Ne zamana kadar? Ta ki ESC tuşuna basana kadar. ESC tuşuna bastıktan sonra normal şekilde hücrelerimi seçmeye devam edebiliyorum. Sizlere göstermek istediğim bir diğer kısa yol, hücreleri biçimlendir iletişim kutusunu açma kısa yolu. Herhangi bir hücrenin üzerindeyken CTRL ile birlikte bir tuşuna basarak hücreleri biçimlendir iletişim kutusunu açabilirim. Buradan istediğim verilerimin biçimini değiştirebilirim. İstersem sayı yaparım, para birimi ya da finansal yaparak ilgili işlemleri gerçekleştirebilirim. Aynı şekilde ben verilerime bakın bir grafik ekleyeceğim. Basit bir grafik ekleyeceğim. Buradan geliyorum ve bir grafik ekliyorum. Şimdi grafiğin üzerindeki çubuklarıma tıklayıp CTRL ile birlikte 1'e basarsam eğer bakın bu sefer de veri serisini biçimlendir iletişim kutusunu açarım. Aynı şekilde buradaki bilgi değerlerinin üzerindeyken CTRL ile birlikte 1'e basarsam bu sefer de ekseni biçimlendir iletişim kutusunu açabilirim. Buradan gerekli işlemleri yapıp işlemlerime devam edebilirim. Sizlere göstermek istediğim bir diğer kısa yol altla birlikte yön ok tuşları. Bakın altla birlikte aşağı yön ok tuşuna basarsam üzerindeki bütün verileri içeren bir açılır liste karşıma çıkıyor. Buradan bir tanesini seçerek hızlıca ekleyebiliyorum. Aynı şekilde altla birlikte aşağı yöne tıklıyorum. Bakın üzerindeki bütün firmaları içeren bir açılır liste geldi. Bu listeden seçerek istediğim firmayı buraya hızlıca ve kolayca ekleyebiliyorum. Sizlere göstermek istediğim bir diğer kısa yol CTRL ile birlikte kopyalama. Normal şartlarda biz verilerimizi seçip Ctrl C ile kopyalayıp başka bir hücreye gelip Ctrl V ile kolayca yapıştırabiliriz. Ama bunun daha kolay bir yolu var. Buradaki verilerimi siliyorum. Bakın seçtiğim bir aralığı CTRL ile birlikte sağa doğru çekerek istediğim alana kopyalayabiliyorum. Aynı şekilde bir kere daha gösteriyorum. Bakın istediğim kadar veriyi istediğim kadar yere kopyalayabiliyorum. Sizlere son olarak göstermek istediğim kısa yol verilerimize emoji eklemek. Bakın eşittir. Eğer dedikten sonra tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Şimdi ne yapacağım? Hurda adetleri 5'ten küçük olan değerlere gülen surat emojisi, 5'ten büyük olan değerlere ise ağlayan surat emojisi ekleyeceğim. Mantıksal sınama. Diyorum ki bu hücre içerisindeki değer yani hurda adedimiz küçüktür 5 ise dedikten sonra eğer doğruysa değer kısmına geldiğimizde Windows'la birlikte nokta tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bakın emoji iletişim kutusunu açıyorum. Eğer 5'ten küçükse gülen surat emojisi ekliyorum ve noktalı virgül diyorum. Tırnak işareti içerisinde eklemem gerekiyor tabii bunu. Noktalı virgül yine tırnağımı açıyorum. Windows'la birlikte noktaya basıyorum. Bu sefer buradan ağlayan suratı seçiyorum ve emoji kutumu kapatıp tırnak işaretimi kapatıp parantezi de kapatıp enter'a basıyorum. Bakın otomatik olarak her birine uyguladı. 5'ten büyük olanlara ağlayan, 5'ten küçük olanlara gülen surat emojisini eklemiş oldum.